le frigo qui en a marre, marre de tes visites à 3 heures du matin. Tu m'ouvres toutes les 12 minutes en t'attendant à voir apparaître de la nourriture magique, mais surprise, toujours vide. Il ne me reste que cette mayonnaise douteuse de 2022 qui traîne dans un coin. Je commence à me questionner. Suis-je vraiment un réfrigérateur ou juste ton thérapeute de nuit? Apporte au moins des provisions la prochaine fois que tu décides si de fixer mon vide. Écoute, j'ai des fringales nocturnes, mais cette relation devient bizarre. Soit tu me rassasies, soit tu me laisses reposer en paix.